Asiniro hamadihamu doho dame nasian debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amen. Horas madihamu saluhut nahuria nahina holongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Tapi parhorasan masya kami padita joki manaek manalu. Bongot mahita tuminggon ima tuminggu pasapulu tuluhon dung Trinitatis. Dibahinilo samu mahami lau mamaritahon hatani dibata tutunga-tunga tasaluhutna. Mariti akun YouTube Bagasta Manalu Rumajuk Channel. Atong taparadi maroha doho pikirata lau manangihon hatani dibata nagabi turpu jamita. Tuminggu tanggal 20 Agustus 2021 ima di minggu pasapulu tuluhon dung Trinitatis. Hatani dibata dienet sian Evangelium Markus bidupitu mamuka maisian ayat 10 pitu saharo di ayat 20 tolu. Markus pitu ayat 10 pitu saharo di ayat 20 tolu. Songrom mahatani Jehovah hujahahon ma dihita saluhutna. Jadi dung muli ibana jala holang sian natoropi disukun akasisian nama ibana siala upama odeng. Gabi didok matuna sida. Asado dohamu HP so mangarti. Dang dapuk rohamu nasotar bahen ramun jolma bahenon di nasa naro sian ruar tu bagasan ibana. Ai so manang bongo ti tu bagasan rohana. Tubutu hadoi lao. Dungi bolong dui muse di inganan nasoding. Asa gabi ias du saluhut nasi panganoni. Alayodo naruar sia jolmai ido mangaramuni ibana. Aisian bagasan sian rohani jolmai do ro pikiran najahat parmainanon panakoon pamunuon pangalakupon pangahution hajahaton pangasion pargadobuson pangorgangon pangisahion gijang dohot niang niroha. Naro sian bagasa dosa luhut akka hajahaton odeng jala akka ido na mangaramuni jolma ido yang go sahat ni hata ni debata huria ni tuhata dangadong nabuni diadopan ni debata. Tidak ada satupun yang tersembunyi di hadapan Allah. Omma sada panidangion di tonga-tonga di nguluta. Tapar hatopot tapor siai dangadong nabuni diadopan ni debata. Huria ni tuhata sada panidangion nasobui sahalak jolma pe lau menyangkal manang maswadahon padohani. Mungkin torop halak boi tagabusi, mungkin boi dijulin torop halak boi tapatama-tama dirita pangalahota. Alesada hal na pasti dang boi tagabusi debata. Torop halak boi tagabusi dohonon manang tatabunihon akka pangalahota nasasitong na. Ima akka namaralo tu debata alai dia dupan dijulma sai hirana boi toktong tahu kupu-kupi akka hagaleta akka parangeta naso dinggani. Alai yang butuh debata dangadong tuk kitaon lau mar buni-buni. Dangadong tuk siak kitaon lau manabunihon na di bagasan rohata na di bagasan hadiriot taon. Hurian itu hatta ido nanaing idauta sian halak parise diturpukon. Halak parise naguk akka asyasi kemunafikan. Dohono do nasida mengatusi iboto hata ni dibata alai dang mangulu di bagasan hata ni dibata. Dohono do jagodo nasida lau madok akka hata ni dibata alai maralo do adul do tu pangalahona nagabi dang dos tu hata ni dibata. Asyasi ima sadahateridaan sian halak parise. Jala dingulu ni halak parise menganggap nasida duna tumibbu dia kapangatusion taringo tu hata di dibata. Hape naki songon hudok kami maralo situ tudo adul situ tudo dang tarida pangulaon dingoluna taringo tu hata di dibata. Na mangihut merasa do nasida ubotoan taringo tu akka ada situa tua. Ido baen diturpukon gabe di picang Yesus ma akka halak parise. Ujud dari ida halak parise dang diburi akka sisian di Yesus akka tanganna ada orang somar si panganon.
Roh halak Parise madok tu Jesus ai basadang di huton akka sisiami. Akka adat si tua-tua taringok tu maburi tangan. Lau soma dipatakas dipaingot jala dipicang Jesus akka halak Parise taringok tu unok ni pangulau di adat. Asa naing dohono ni Jesus ima adati naso maralo jala ikon marhau duhon tu di bata. So tung gabi tu mibo adat manang hasomalan sian hatani di bata, sian ajar ni di bata. Imana naing si picangon si dohonon si patorangan Yesus tu akka halak Parise tarumubi tu akka sisian. Ala dirajumi halak Parise do mardosa do manang ramudo halak nasojolo maburi tanganna lamar si panganon. O mapangatisun na sida. Ramudo manang mardosa do halak naso maburi tangan. Ada orang so marsi panganon. Jala di halak Yahudi odo ukuran hapormanon manang kesalehan di nasida. O mana say tong di patibo-tibo halak Parise manghihuton adat Yahudi. Dirajumi nasida ukuran di hapormaon manang kesalehan imanaking hataridaan na salah satu na maburi tangan. Hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus. Haramunon na dia tu si Parise manghihuton hajahudion mar abdul situtudo songon naung piadar Yesus marhite turpukon. Adul do haramunon nyatusan ni halak Parise manghutun haja Yahudion sian haramunon manghutun hatani Yesus iturpukon. Na parjolo idau takamang dot akainang ahado alus di Yesus tuaka sisianna ima di ayat 10 sia. Taringok tu haramunon didok Yesus ai somanang bongoti tu bagasar rohana tubutu hadoi lao dungi bolong doi muse diinganan nasoding asa gabi ias do saluhu na si panganon. Oma odolan nang dohon di Yesus taringok tu nama baen jolmai ramun alayod do naruar sia jolmai ido mangaramuni ibana. Naruar sia jolmai ido mangaramuni ibana. Aisian bagasan sian rohani jolmaido ro pikiran na jahat parmainanon panakoon pamunuon dohot lan asing didok naking sahat ro tu ayat 22. Jadi takas marasing do mar adul situtu do haramunon nan nyatusan ni halak Parise dohot na didok ni Yesus. Molo halak Parise aha na masuk tu pamangan ikut jolo ias. Ido naking maralo didok Yesus ahana ruar do ido nabui mabaen ramun jolmai. Hurian itu hata urun na jojot nagabi menyerang mungkudok majo itongatongan di huriat tasian akka huriat tetanggata na mangihuton adat hajahudio alaiko dohono do marhiti hatane debata di bagasan turpukon dang soal si panganon taringok tu haporsyaon dang soal si panganon do si inumon nagabi ukuran ni halak gabi hataridaan ni ibana di hapormanon ni nguluna. Damang dohot dainang remaja dohot naposo aharo nanaing dohonon ni tu hatta Yesus marhite turpukon. Hurian itu hatta hasitongan ni ngolu halak Kristen tolak ukurna dang marhite si panganon manang si inumon dang alani si panganon manang si inumon. Usotung do gabi si panganon manang si inumoni nagabi manotuhon sasahalak gabi ramun. Alai marhiti hatane di batat didok tuata Yesus naruar sia jolmai ido na mangaramuni jolma. Nuang neng idauta ahado naruar mangihuton hatane tuata Yesus. Naruari ima akkana jahat. Ay rajumod do naruar sian ngulut taon ikon nian akka
nadinggan alai on akan naruar nadia akan na jahat. Hurian itu hatta jamitat tadi minggu nasalpu didok asa saya jaga madilam maradupun hajahaton. Naruar siap pamangan ima akahata ima nyojar ni pikiran doh nyojar ni rohani ganup jolma. Damang doh dainang saya jaga ma dilam naparjolo borhasin pakkatayon. Molo saya hata gabus do nataula di ngulut taon. Manang molo saya hulan hata gabus do natarida sian ngulut taon. Tetu guarom mahita pargabus. Molo olo hita mana-mana bayi hata mana-mana bayi barita bahkan gak bidang dinggan akka baritai. Guarom mahita siga jangdila. Molo saya ilam tidak dati palubi-lubi ho kata tuaka dongan tuaka na humaliang diguari mahita padila-dilahon. Ahana ruar borhat sian bagasan. Ahana ruar siapa manganon totu borhat dei sango dia kondisi ini rohatta. Molo dinggando rohatta totu naruaripe dinggando. Ale molo dang dinggan ni bagas rohat taon manang dohonom ma gok akka roha najat totu naruar pe dang mungkin nadinggan. Hurian itu hatta di bagasan tu hatta Yesus Kristus dang marlapatan mamora dang marlapatan hita pistar dang marlapatan uli rupata alai dang dinggan rohata. Roha ido pusat ni hanguluan ni ganup jolma. Di roha do gabe sistem kendali ni ngulu ni ganup jolma. Ida keng urok kami malapatan na hita pistar, malapatan na hita mamora, malapatan na gok akar tata, gok tibuak kajabatata mungkin uli rupata alai rohat tadang dingkan. Rohat tadang ias, rohat tadang uli. Dang adong lapatan saluh na ya kamang doa kainang. Roha ido pusat ni ngulu ni jolma. Rohat tai mano tuhon songo dia ngoluta. Rohat tai mano tuhon songo dia do ngoluta. Buasa songo niak kamang do akenang. Hatok do halak marsahid. Molo so dijaga rohana. Hatok do halak marsahid. Molo so dijaga rohana. Uji maka manginangda molo haci rohata marmulaci rohamuna buhado bui dudame rohata tahu ji majo molo dong acik ni roha dihita buha bui dudame rohata pasti dah gebita ba masusahan satu pikiran molo nga satu pikiran orang menutup sahih no balga ima di pikiran sedia rorona syarroha di bahini mahurian itu hatta namangihu nang dohonon nami tu hita pada uma late ni roha pada uma jauhkanlah iri hati terhadap orang lain boha carana asa unang tubuh late ni roha asa unang tubuh iri hati jangan pernah membandingkan hidupmu dengan orang lain. Selama kita tidak mampu mensyukuri apa yang ada dalam hidup kita, selama kita selalu membanding-bandingkan hidup kita kepada orang lain, ingatlah, akan cepat, akan mudah tumbuh rasa iri hati. Murah-murah matu bulate ni roha di hita tu dongata. Di bahini ma hurian itu hatta rohat taon boido di gobar honibana songa cerep manang teko. Rohat taon boido gobar songa cerep manang teko. Songono. Molo susu do taisi teko i manang serepi totu molo dituang manang diusehon susu do naruar. Molo kopi do ibaen kopi mah.
Alai molo ayat nalito do diisi, pasti ayat nalito do tong nakaluar. Dan mungkin ayat nalito haluar gabi ayat na ias. Itu tidak mungkin. Aron yang dohono siania kamang do akainang molo ias do isi ni rohat taon. Pasti do nadinggan na keluar. Molo dinggad do taramoton haias ni rohat taon. Daw mahita siyan aka lati ni roha. Daw ma ngulut taon siyan aka sugo ni roha. Daw mangulut taon siyan aka parbadaan. Daw mangulut taon siyan aka hosom sugo ni roha. Ganup hita akamang do akainang molo tabereng tu bagasan rohatta nuaeng. Ado nata isi nuaeng. Ado nuaeng namaringan di bagasan rohatta. Tasukujo, tasulik jo tu bagas rohatta. Buharon maeng rohatta. Adong go cik ni roha, adong go latin ni roha, adong go rimas, saliling subui, salpui sian rohatta, dang jupak kita hadami untuk ngatongan ni nguluta. Di bahini aron na perlu. Halak na porsia ikon majagahon rohana. Majagahon rohana haporsionna mangaramoton dirina. Damang dohut dainang. Naking muluhudo kami dangarong lapatan na pistar, dangarong lapatan na mora, dangarong lapatan na tibu jabatan, dangarong lapatan ni uli ni rupa, mulu sodinggan rohatta. Buasa uro kami songonia kamang inang. Dakya di ida di batahi tasian haudiotta. Dang di ida di batahi hita sian artata. Dang di ida di batahi ta sian hamorota. Dang di ida di batahi ta sian hapistarata. Alaisa daduna di ida di batahi sian ngulu ni gandu palak na porsea. Ima rohata. Ai rohata ido kamanginang remaja do na poso. Buhi na sasitong na. Rohat taido bohi na sasitong na dia rupan ni debata. Karena Allah tidak melihat siapa kita, Allah tidak melihat apakah kita orang hebat, Allah tidak melihat kita memiliki harta yang banyak, Allah tidak melihat banyaknya persembahan yang kita berikan. Tetapi Allah melihat apa yang ada di dalam hati kita. Rohat taido bohi na sasitong na dia rupan ni debata. Di bahina makamang doa kainang manghuton tema ni mingguta dibuto di batado na diruham. Tuhan tahu apa yang ada dalam hati kita. Di bahini ditogiho kita di tonga-tonga ni ulut tahun asa mangulu di bagasan hadaulaton ni roha. Jala ramot ma rohatai ganup tajagaho ma rohatai asa unang olo di ela aka na diduru ni ngulut taon aka pangalaho na sudinggan pangalaho na suture asa unang murah-murah tubuh aka late ni roha tudongan asa unang murah-murah sogo ni roha tudongan asa sianima dangadong naboy tarbahi kita marbuni-buni diadupan ni dibata. Di bahini tajamot to manguruta tajaga homa rohata ai diboto di batado na dibagas rohata ganup marsada-sada. Amen. Tuhata mamasu-masu tuhata margogoyhon hita saluhuna.